Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhat Baibal kan rel dingmi Jeremiah a ngan 18 a hme 18 in 20 tiang. Ra tuah u, Jeremiah hi zeitindah kan tuah lai? I ceih tuah u sih, an ti. Kannih lam a kan hruaitu ah tlangbawi an um ṭhiamṭhiam ko lai. Fim a kan chimtu ah mifim an um ṭhiamṭhiam ko lai i Pathian bia a chimtu ah profet an um ṭhiamṭhiam ko lai. Ra u law a cungah bia kawl tuah u sih. A bia cu zeihmanh ah rel hlah u sih, an ti. Sihmanhsehlaw a ka raltu hna nih ka cungah an chimmi bia cu ka ruahpiak law ka theihpiak ko. Ṭhatnak hi ṭhatlonak in maw lehrulh a si lai? Na thinhunnak kha an sinin aa ṭhial khawh nakhnga anmah aiawh in nangmah cu kaan nawl i na hmai i ka dir kha philh sawh hlah. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Matthai a ngan 20 a hme 17 in 28 tiang. Jesuh nih cun Jerusalem khua lei i an hung kai lioah khan a zultu 12 kha kaa dang ah aa kalpi hna i anmah lawngin bia a ruah hna. A thawh hna i, Jerusalem ah kan hung kal lai i Mi Fapa hi tlangbawi upa pawl le phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah khan an ka pek lai. Thah awk a si tiin sual an ka phawt lai i Jentail mi hna kut chungah an ka chanh lai. Annih nih cun nihchuak capo ah an rak ka ser lai i fung in an ka tuk lai i vailam thing cungah an ka khenh chih lai. Cun a ni thumnak ni ah nunter ka si ṭhan lai, tiah a ti hna. Cun Zebedi fapa hna nu kha Jesuh sinah cun a fapa hna he khan an ra i a hmaiah khan a kun i zaangfahnak a hal. Zeidah na duh? tiah Jesuh nih cun a hal i, Siangpahrang na si tikah ka fapa pahnih hna hi na orhlei le na kehlei ah an ṭhut nakhnga bia ka kam law ka duh, tiah a leh. Jesuh nih cun a fapale hna cu, Nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din lai dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? tiah a leh hna. Annih nih, Kan din khawh lai, tiah an leh. Ka hrai cu a din zong nan din khawh taktak ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei ah anih ṭhu seh, ka kehlei ah anih ṭhu seh ti cu keimah thim khawhmi a si lo. Cuka hmun cu ka Pa nih a timhpiakmi hna caah a si, tiah a ti hna. Cu kong cu a dang 10 hna nih khan an theih tikah unau pahnih hna cungah cun an thin a hung i cucaah Jesuh nih cun an dihlak in a kawh hna i, Vawlei cungah cun nan hngalh bantukin bawi nih an ukmi hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih khan an hruaimi hna cu a uk in an uk tawn hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lai lo. Nan lak i pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk a si. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi cu nan sal a si awk a si. Cuticun pei mi Fapa hi a si cu. Rian ṭuanpiak dingah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rian ṭuanpiak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Khrih Thawngṭha Bia a si. Nihin Baibal ca cu kanmah Bawi Jesuh Khrih zumtu, Bawipa Jesuh Khrih dung a zultu pawl i nunning le nunding zeitindah kan nung lai, zeitindah kan um lai timi pawl hi a kan cawnpiaknak kha a si. Cucaah hin cawnpiaknak kan vun ti tikah hin phunkhatnak ah a timhtuahmi cu zeidah a si hnga tiah cun cawnpiaknak tiah cu subject um lai. A pahnihnak ah zeidah um lai tiah cun mah a kan cawnpiaknak ruangah kan hmuh dingmi a cawnpiaknak a theipar kan pumsa hrangah siseh, thlarau hrangah siseh a herhbaumi hmuh ding le ngah ding timi jihman chiat kha a um. Cucaah hin nihin Baibal hi ka zoh tikah Pathian i bia timi le a theipar kan hmuh dingmi Pathian i Bawi Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi thlarau hrangah thazaang a kan hmuhtermi tirawl timi te hi phun hnih in chim ka duh. Zeicahtiah Nehemiah nih Israel ram Nebuchadnezzar nih khan Babilon ah sal in khan Israel mi vialte an hruai i kum 50 chung Babilon ram ah khan sal ah an cang. Cun mah lio ah khan Nehemiah kha cu Israel hruaitu a si i Ezra cu tlangbawi a si. Nehemiah hruai hnakin khan Israel pawl cu sal an i luat i anmah an ram Israel ah an rak kir ṭhan. Mah tikah Nehemiah nih Ezra cu a mi Israel pawl kum 50 chung Pathian bia zong ṭha tein an thei ti lo, sal kut tang an rak um ca hen an duh ningin zong Pathian an biak kho lo tikah Pathian bia hi ṭha tein an thei ti lo, an hngalh ti lo. Cucaah hin tlangbawi Ezra cu Israel ram ah a rak auh ṭhan i bia a ngai khomi vialte, upa siseh, a tarmi siseh, ngakchia deuh pawl siseh, a zapi in a auh hna i thawngṭha a chim ti si. Thawngṭha chim dih hnuah khan a mi Israel pawl nih Ezra tlangbawipa i bia chimmi khi an duh tuk i Amen, Amen tiah khan an cohlan. Amen timi cu kan thei bangin na chimmi vialte, na tuahmi vialte kan cungah tling dih ko seh ti i ṭhohkhanmi kha a si. Mah dih hnuah Ezra nih Israel pawl cu zeitindah a chim tiah cun, Nihin cu Bawipa Pathian nih a kan pekmi ni sung le ni thianghlim ni a si. Ṭap ti hlah u, nan lungfak ti hlah u, mitthli tla ti hlah u, Pathian i bia, Pathian i nawlbia pawl ṭha tein rak ngai u, tiah a ti. Cun amah dih ah cu zeidah ti hrih ti ahcun kal u law a thaumi a ṭhami sa te hna kha rak ei u, a thawmi a thlummi wain kha rak ding u, tiah Ezra nih a chim. Mah hi ka zoh tikah pakhatnak cu Pathian i bia a si. Pahnihnak cu Bawi Jesuh Khrih nih nihin ah a kan pekmi a Pa Pathian sinah raithawinak a kan tuahpiakmi Bawipa Jesuh i thi le sa kha a si tiah chim ka duh. Cucaah hin kanmah Catholic bupi i liturgy kan tuah tikah wutpiu kukuai chin kan tuah tikah a paing pahnih in kan ngei. Paing pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Pathian bia ngainak a si. A thawkka in atu tiang hi Pathian bia ngainak khaan kan dah a si. Mah dih hnu ah raithawinak kan dah kha kan ngei lai i mah raithawinak ahcun sa vialte lakah sa sawhsawh si loin zungzal nunnak a pek khomi Bawipa Jesuh Khrih i sa a si. Cun inn dingmi vuai thaw cemmi a thlum cemmi cu atu kanmah vawlei ah kan tuahmi wine sawhsawh si loin Bawipa Jesuh Khrih i thi wine kha a si. Cucaah hin a pahnihnak cu raithawinak cun Bawipa i a sa le a thi raithawinak kha a si. Mah a khaan kan dah kha kanmah bupi nih nihin tiangah kan tuahmi a si. Cucaah a voikhatnak ah kan vun zoh si cun Pathian bia thil pakhat theih dingah thil pakhat tuah dingah a konglam theih loin zeihmanh kan tuah a ngah lo. Vawleipi ah kan vun zoh tikah sianginn timi um lomi ram kha um lo. Khuika paoh ah sianginn a um. Sianginn ah zeidah an tuah? Tangcheu, tangkhat, tanghnih, tangthum, tangli, tanghra, buaih nga tiangin amah a sining tein subject an ngei cio. Mah subject cu kan zoh tik kan cawnpiakmi hna cu kan vun zoh tikah ei awk a si maw? Paisa te hna khawl awk te a si maw? A si lo. Sianginn i kan cawnmi siangsaya ṭhaṭha lah sa tampi pek i a cozah kudai in sianginn an tuah. Mah lawng hmanh za loin private school te hna a sangsang mi fimcawnnak te hna sianginn te hna kan tuah. Mah cu zei ruangah a si? Vawlei kan nun dingmi, vawlei ah zeitindah pawcawm hna kan tuah lai, kan nunnak hi zeitindah kan ṭhangcho kho lai timi hi theihthiam dingah hin kan cawn le a kan cawnpiakmi kha a si. A taktak si ahcun atu kan cawnmi sauk te hna, subject te hna i um sawhsawh sehlaw cu zeihmanh ah a ṭhahnem lo. Asinain ṭha tein kan cawn i saya tama nih ṭha tein a kan cawnpiakmi bangin kan zul i samibuai te hna kan on i hmanung bik ah mah a kan cawnpiakmi buai te hna kan hmuh a si cun rian sangsang khi kan hmuh kho. Doctor lai nga maw, engineer ah maw, siangsaya maw, phun kip vawlei ah hin kanmah pawcawmnak hrangah khin a kan pek a si. Mah bangin nihin ah Israel nih a mi Israel pawl hna a cawnpiak. Mah bang ṭhiamṭhiam in gospel chungah kan zoh tikah zong hi Bawipa Jesuh Khrih Pathian bia cawnpiak dingah saya tama ṭuan dingah vawlei cungah a rung ṭum a si bangin ṭha tein vawlei mi hna cawnpiak khawh hna dingah khin ni 40 le zan 40 chung rawl ei ulh sai ulh in a pa sinah Thiang Thlarau thazaang a lak. Mah hlan ah zeidah tuah rih? Pathian fa taktak a si a langnak dingah baptism te hna Jordan tiva chungah tipilnak a ing. Cun nihin ah amah a chuahkehnak Nazareth khua ah a rak kir i Nazareth khua ah khan thawngṭha a chim, a cawnpiak. Mah hi kan zoh tikah kanmah bu nih zong nihin tiang kan tuahpiakmi Sunday school te hna hi a sawhsawh in kan tuahmi si lo. Pathian theih dingah first step Pathian lei ah kalkhat kan chuannak dingah Pathian bia timi hi a biapi ngai a si. Thei loin Christian nunnak hi kan zulh kho lai lo. Thlarau nunnak ca hin a chi khan a herh bikmi a si tiah a kan cawnpiak ruangah hin Sunday school te hna zong hi khuakip, miukip, vawleipi chungah hin Pathian bia cawnpiaknak te hi a zici ngai le a biapi ngai in a kan tuahpiak. Pathian bia cu thlarau a si i nunnak a kan pek ti si. Bia hi thlarau a si i nunnak a kan pek khomi a si. Cucu kan theih kan hngalh tikah mah i dih ding si maw? A si lo. Sianginn kan kai fimthiamnak kan cawn i buai kan ngah cang tiah kan dih cang tiah kan ṭhu ahcun fimcawnnak nih zeidah a kan pek lai? Zeihmanh a kan pek lai lo. Doctor bawi na ngah zongah sizung ah na doctor bawi i na hmuhmi na fimnak hi mi na piah lo a si ahcun mi damnak hmuh dingah rian na ṭuan lo a si cun na buaih ngahmi cu a lakka a si. BA bawi te hna na ngah zeihmanh ṭuan ṭung lo i kei cu BA bawi ka ngah cang tiah inn ah rak ṭhu sawhsawh law zeidah na hmuh lai? Zeihmanh na hmuh lai lo. Na pawṭam in na thi ko lai. Cucaah kan cawnmi, kan hmuhmi buaih, kan thiammi fimnak hi hman ding kha a si. Cubang ṭhiamṭhiam in atu kanmah liturgical liturgy sungah Wapiu Kukuai Chin sungah Pathian bia hmasa in kan rak rel. Mah cu zei hrangah si? Pumsa thlarau hrangah a ṭhatmi letṭuih tuah thiamnak dingah kanmah hrangah a man sung ngaimi a dik be a tling ngai in kan cohlan khawh hna dingah cawnpiaknak kha hmasa in a ra. Mah hnuah zeisi pumsa caah herhmi raithawinak timi hi a ra. Letṭuih ṭuanmi bia tu he bia kan ngai i duṭiah kho ahcun Bawipa i a sa le a thi hi kan ei lai, kan din lai. Cucaah hin Pathian bia pakhat lawng in a za maw, a za lo, ṭuannak a herh. Nihin ah Baibal ca nih zong hi a kan cawnpiak. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, Baibal ca kan relnak hi, Baibal ca kan theihnak hi kan thlarau hrangah rian ṭha a kan tuantertu, rian ṭha a kan pektu fimcawnnak ah kan hman lo a si ahcun mah hi kanmah hrangah Baibal ca hi a dik be ngei lomi, a man a ṭha lomi pakhat bangin a si lai. Baibal ca cu kan thei bangin Pathian i bia a ṭha cemmi, muinak ihsin ceunak a kan piahtu, lam a kan hruaitu, zeizong vialte a kan petu biakam ṭha le biakam thianghlim a si. Mah biakam ṭhami le biakam thianghlim cu khuika dah kan hman lai? Kan pumsa le kan thlarau ca hin fim cawnpiaktu le nunnak tak a kan pektu letṭuih ah hman dingmi Pathian bia si lawngah hin mah hi kanmah hrangah hin a ṭhami ah a cang lai. Cucaah bia timi le letṭuih timi hi cu zeitik hmanh ah ṭhen awk a ngah lo, ṭhen zong a ngah lo. Mah bia ruangah thlarau pumsa nunnak a kan pek. Mah nunnak lam ah a kan hruai. Kan rel lengmang, kan thei lengmang ko nain mah tiang kan phan lo a si ahcun Baibal ca lawng kan rel i kan nunnak chungah kan phanter lo a si cun zei he a lo lai tunai kan chim bangin buaih kan hmuh cang, fimnak vialte ka cawn dih cang, a za cang ti inn ah pinsin lakmi pa he kan i khat lai. Cucaah tawnmi nulepa u le nau hna, hin Baibal ca nih a chi khan cia cia in a kan cawnpiakmi hi hmailei tiang ah Baibal ca kan relmi vialte ah nifatin tein kan nunnak ah kan hman ding, kan nunnak ah i nungter ding, kan pongkam ah mah vialte piah dingmi hi nina a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian i bia cu kanmah hrangah thlarau a si, nunnak a kan pektu a si, muinak lakah var ceunak a kan petu a si, lam a kan hruaitu a si. Mah lamhruainak hi kanmah kan pumsa nih kan zulh a herh, kan pumsa nih kan tuah a herh. Rian kan ṭuan tikah zong hi fimnak taktak Baibal ca nih a kan cawnpiaknak bang taktak in kan zulh a si ahcun atu sianginn pakhat ah siangngakchia tampi an um. Saya zong hi mah subject cio an ngei. A la thiam deuhmi nih kungṭhu tampi an hmuh i doctor ah an ṭuan, engineer ah an ṭuan, zung ah sayici, letṭhoh sayi, sayi a nge, piata, driver ti bangin khan a sin a sin in sianginn pakhat sungin kan dihmi kan si cio nain khan kan hmuhmi yaṭhu le kan ṭuanmi rian kha a khat cio lo. Cubangin ram pakhat dir ding ahcun kan zapi in doctor lawng ṭuan zong a ngah lo, engineer lawng ṭuan zong a ngah lo, siangsia siamah lawng ṭuan zong a ngah lo, sayi lawng ṭuan zong a ngah lo. Tunai kan chim bangah a sin lai a sin lai in rampi pakhat ṭhanchonak dingah a herh. rianṭuantu ihsin a thawk, piata ihsin thawk in sayi, sia siamah, engineer, doctor ti khan kan khua le kan ram tlamtling ding ah khan a zapi in a herh dih. Mah lawng khi a zici, doctor lawng a ṭha e, doctor lawng line sang si ti sehlaw a zapi in sikuhtu lawng kan um lai, mizaw zohtu lawng kan um lai. A dang rianṭuan ding a zeihmanh um lai lo. Mah bangin siangsia lawnglawng siseh law zong kha si kho lo, ngakchia siang ngakchia herh. Mah bang ṭhiamṭhiam in nihin ah kanmah zong biakinn pakhat chungah kan rak pum. Pathian bia phun khat kan ngai. Pathian bia pakhat lawng hi kan rel. Asinain kan ṭuanmi le kan tuahmi le kan sining hi aa khat cio lo. Pathian bia taktak cawnpiaktu kan fimnak hi a sit a hmaan. A si ahcun mah fimcawnnak kan ngahmi nih mi thleidannak le mi nehsawhnak le mi zawmtaihnak ah a chuakter lo i aw nangmah zong nangmah ni ah a ṭha, nangmah zong nangmah ni ah na biapi ti i pakhat le pakhat i dawtnak tu le pakhat le pakhat i bochan awknak, pakhat le pakhat i bawmh awknak tu ah hin a chuahter. Cubang ṭhiamṭhiam in nihin Baibal ca mithiang Paul nih kan chimmi zong kha mah kha si. Kan ruangpum kan zoh tikah mit, hnar, hna, ka, paw a phunkim a um. Mah vialte hin kut nang cu na herh lo, mit nang cu na herh lo, ha nang cu na herh lo, hna nang cu na herh lo tiah ti awk a ngah lo. Amah sining tein lungrual te i ṭuanṭi lawng ah khan pum pakhat hi rianṭuan kho a si. Cucaah nihin hi a hramthawk i a kan cawnpiakmi Pathian bia ihsin ki a sang ngei tiang, buaih ngah tiang, Baibal ca kan cawnpiak khawhnak tiang, Baibal ca kan rel thiamnak tiang, Baibal ca i a thuk zia, a si zia te hna kan theih khawhnak tiang kan rel thiam, kan theithiam, buai te hna kan hmuh. Mah nih zeidah chuahter ding a si? Pumsa thlarau rualremnak le pumsa ṭhawnnak le thlarau ṭhawnnak chuakter dingmi si cun lungrualnak Baibal ca pahnih nih a kan cawnpiakmi. Mah lawng ah hin Baibal ca hi Pathian i bia hi kanmah caah thlarau a si lai nunnak le lam ding lam ṭha lam hmaan a kan hmuhtu ah hmaan ah a rak cang lai subject ṭha a cang lai. Cucaah nihin Baibal ca nih a kan cawnpiakmi bangin khan Baibal ca te hna Sunday school te hna cawn ding zong hi a sawhsawh in kan chiah lai lo. Mah Baibal ca kan cawnnak, Sunday school te hna kan cawnnak kan kalnak thawng in kan bupi, kan khua le kan ram mah lawng si loin kan zapi i thlarau damnak lei ah kan hruaitu a siter ding kha i zuam cio hna usih. Kanmah pumpak in siseh, kan pawngkam i ummi siseh, kan khua le kan ram i ummi hna siseh, Pathian bia nih a kan cawnpiakmi bangin kan nun kan zulh khonak caah lungrual tein hmailei ah kan khua le kan ram thlarau pumsa hrangah rianṭuan khotu kanmah sining cio in lungrual tein kal thiamtu kan si nakhnga caah nihin ah thlacam hna u sih. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Maw ka dawt unau ṭha tein ruat hmanh leibang kan bat cio mi thihnak na ton te ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi zu ding sei hna hi than hripi puak in na thlan cotu ah ṭangmi an si te lai. Cucaah porhlaw ruak kai in um hlah, mi zeirelnak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo, sa ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, kei vanram kan si lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan va ciomi. Thihnak na ton ding khi mitthlam na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi sifak santlai lo hi an ngeihchun chawva te kha thih bul ah petu an si te lai. Cucaah porhlaw ruak kai in um hlah, ruat hmanh, leibang kan bat ciomi. Thihnak na ton te ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi hlawhfa na chor tawnmi lettama hna nih na ruak kuang dawh te cu an in serpiak lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si ti kha philh hlah. Miding mi sa ka ra lo, misual santlai lo sa ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw ti usih, leivan ram kan ser lai. Maw ka dawt unau, ṭha tein ruat hmanh, leibang kan bat ciomi. Thihnak na ton te ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi Pathian rianṭuantu hi chun nitlak le zan khuadei na ruak ah thazaang petu an si. Khuati thlennak he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Mirum le sifak milu thleidannak. Mirum le sifak milu aa thleidannak cu minung pakhat cio nunnak a khawndenter bantukin ram pumpi zong kha a hliam rih. Cu thil umtuning cu ramkip hawikomhnak ah chiah dingmi zulhphung kong ruahchih dingin kannih kha a kan norchih. A rummi vawlei pumpi chaklei ram hna le sifak a ṭhangchokami vawlei thlanglei hna karlak pawngkam thurhnawmhnak he pehtlaimi chawlehnak aa khah lonak hlan kum tampi lio i ram cheukhat hna cu vawlei chungchuak thilri hna kha luan tuk in an rak hman ruangah phunhnih karlak kokek pawngkam he pehtlaimi leiba an rak ngeih. Sehzung in thil chuahternak a ṭhangchomi vawlei chaklei ram hna i chawdawr hna ah thil hran hna an kuatnak ah sifakmi ram hna i hmun um hna cu harnak tampi an tong. Biana ah kan chim ahcun suikhor cawhnak i mercury an hman ruangah pawngkam thurhnawmnak, thirhring an cawhnak ah sulfur dioxide dat an hman ruangah pawngkam thurhnawmhnak a chuak i hmun um hna fakpi in harnak an tong. Vawleicung huap thlitu hna ah hlonhmi datkhu hna kha kum 200 a rauh tiang an thlah caah vawleicung ramkip nih an tonmi thil umtuning kha tah in zoh khawh awk a biapi in a herh. A rummi hna ram ahcun vawlei chungchuak thilri hna tam deuh an hmannak ruang i a chuakmi khuacaan linhnak umtuning hna kha vawleicung sifak ram hna, a bik in Africa peng i ram hna nih an intuar. Africa peng ah khuacaan a linhnak he hmunkhat in ruahti a khen caah cinthlak rianṭuannak kha fakpi in a khawnden. Cheukhat ram ngan hna cu sehzung hna in hmunchur hna le sivai a sitermi datkhu hang hna kha a ṭhangchoka ram hna ah an va thlet. Cheukhat ram hna cu mipi nih an ralchanh ruangah an ram i an sak khawh lomi sehzung cheukhat kha a ṭhangcho liomi ram hna ah an sak i anmah ca ṭhathnemhnak a miak an kawlnak. Cu sehzung hna nih a chuahtermi thurhnawm hna ruangah hmun um hna nih kokek pawngkam thurhnawmhnak kha fakpi in an tuar. Hi bantuk rianṭuanmi sipuazi rianṭuannak hna zong vawleicung ramkip ngeihmi phu hna in a si kha kan theih ding a si. A tlangpi in annih cu sehzung an khar i an ram lei an kir tik zongah pawngkam thlitu thurhnawmhnak le minung he pehtlaimi harnak piatana tampi kha an tantak. Biana ah, Rian ngei lo an sinak, sehzung aa hngatchanmi khuapi khuate hna an lohtlaunak, vawlei chungchuak thilri a dih cikceknak, tupi hna an lohtlaunak, cinthlak le saṭil zuat rianṭuannak hna an fahternak, vawlei chungchuak thilri an cawhnak hmun ah vawlei a kuarhnak, tlang bantuk tiangin vawlei an pumhnak, a thurhnawmmi tiva hna le zohkhenh kilven khawh a si ti lomi zatlang nunphung rianṭuannak tlawmpal tiah fahnak hna kha hmun-um hna nih pehzulh in an intuar. A rummi hna cu tangka coihnak in sifakmi ram hna cungah nawlngeih in tlaihkhip khawh an i zuam. Asinain pawngkam thurhnawmhnak leiba he pehtlai in cuticun a si lo. A rummi ram hna cu an ram rum chinchin awk caah vawlei chungchuak thilri hna le thingkung saram phun a karhmi a ṭhangcho liomi ram hna i tuchanmi hna an hmailei caan kha an fahter i annih ca lawngah a miak an lak. Vawlei thlanglei i sifakmi ram hna ahcun vawlei chungchuak thilri a tam i kokek pawngkam thurhnawmhnak in a thiang. Asinain vawlei chungchuak thilri hna ngeihnak, a biapi in mi nih hmanmi thilri hna hmuh khawhnak kha ningcang lo sipuazi le ngeihnak phungphai hna nih a khap. A ṭhangchomi ram hna cu hmuh ṭhan khawh ti lomi thazaang hmannak kha fianghlang tein zorternak, sifakmi ram hna caah mah le mah tein tlangtlak khawh dingmi ṭhanchonak le phungphai hna ser dingin bawmhchanhnak hna kha tuahpiaknak in leiba hna kha cham ṭhan awk an si. Sifakmi ram hna ahcun pawngkam thurhnawmhnak zorter dingah a dotdot in rianṭuan hnga dingmi ningcang fimnak hna an thiam lonak, a dihheumi phaisa an ti khawh lonak hna ruangah phungphai ningcang hna serchuah in rianṭuan awk an si kho hna lo. Khuacaan aa thlennak caah ṭuanvo ngeitu a dotdot ṭhenpiak le rikhiahpiak an herhnak kong pehzulh in ralrin a hau. Thlitu a thurhnawmhnak le khuacaan aa thlennak hna kong ton in khuakhannak ah mirum hna le nawlngeitu hna lei ṭhathnemnak lawng kha papek in an ceihkhanmi kan hmuh caah sifakmi hna, thazaang a dermi hna le khawnden fawimi hna i herhbaumi kha ṭha tein zohpiak a herhnak kong cu Africa ram in Catholic bishop pawl nih ruahnak an rak chuahpi. Minung vialte hi pakhat te lawng a simi innchungkhar chungtel kan sinak kong theihfiannak kha thazaang chappiak an herh. Vawleicung nih a ton liomi harnak piatana hna caah keimah he pehtlaihnak zeihmanh a um lo tiah zeitin hmanh in chim khawh awk a si lo. Kannih kan i thuh khawhnak hmun a simi zatlang nunphung he pehtlaimi, ramkhel lei he pehtlaimi, tlakrawh hauhruang hna le karlak i dornak riahbuk zong an um lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.